Selamu aleyküm. Şima se kenî? Şima baş înşallah. Ez ewte şima rê yew estanik vana, estanik bi ziwano weş, bi ziwano helîm, bi ziwano verên, bi ziwanok ay însanêk verê helqok hamew Orta Doğu, yanî beytarê Dîcle û Firatî ma tira vanî, yanî ewta de ay helqo ke ma vanî yerleşim yeri, yanî caw verêw ke kê jîn, banê jîn, warê jîn ewta bî. Zazay. Vanî zamanê verê de wêra de yew Zaza beno, ey durumê jê baş o, durumê jê zaf rind o. Zewcêno, şo zeman, bê zeman gedê jê çinê benî. Ey gedê jê çinê benî, rojê vano ya ez xwu rê dismaj bigîya, nimaj bika, qasê înancê xwu, ez Homayê xwu rê duan bika. Belkî Rebbil Alemîn, Homawo pîl yew gede bido mi. Ey bi qasê înancê xwu xwu rê dismaj gêno, wardeno, nimaj keno, duan keno, vano ya Rebbî, ti Homawo pîl î, ti Rebbil Alemîn î, ti yew gede bidî mi, eno toximê mi zî mi ra peyman o. Ez siba mirena şona rehmet, mi ra yewek çin o, eno banê mi, warê mi, key û kulfetê mi pêro xwu rê, mal û milkê mi ana şono. Ey şo zeman bê zeman, qayt nêzan, dua jê qebul bena, Rebbil Alemîn yew gede dano jê. Gede dano jê, namê jê zî Şakir o. Ey Şakir şo zeman bê zeman, Şakir weno, gêreno û kar mar ne keno, nezano biko. Keye de keyew pîl a, keyew zengîn a, yew tena wo. Ey şo zeman bê zeman, lacê ma to bizewicnî, gênî Şakirî zewicnenî, derî yew cenîya baş, yew cenîya rind, ma vanî soylî, yanî cenîya ke esl û fesl û kokê ci esto, ay keye ra wazeno. Keye ra wazeno, şo zeman bê zeman, pî Şakirî şono rehmet. Pî Şakirî şono rehmet, mal zaf o, erdî zaf î, heme çî zaf o, rijberê xeftênî. Şakir har rakono zerrê keyî bûseno, no weno bûseno, no weno bûseno. Andik tembel o, ti îş nêkeno. Ey şo zeman bê zeman, mal milk pêro rijberan dest û şarî dest û her kes hewayê xwu keno, mal nêmaneno. Mal qedêno, în kerd veyşan manenî, cenîya jê zî keyew bi eslî ra, keyew bi fesl a, ma vanî cenîya cenîkok a. Ey de cenêk xwu biheşnena, eno cil ra nêwardeno, wardeno pay, cenêk çi hedirna û ay gêno weno, gilan rakono, ay weno, hakeno. Ey rocê cenêk, maya cenêk, cenêk veynena, cenêk ra vana, keyna mi vana, ena çi halê to esto, yew nêweşîya to esta, yew çî to esto, vana hele vace, ez zî bizan ba. Vana dayê kê derdê xwu nişnî her kesî ra vacî. Vana mêrdê mi tembel o, nêxeftêno, vano şono teber, teber ra yeno zere. Mi çi hazir ke aye vano, and pîjê mal, milk ma rê verda, vano çekî nêmend. Çekî nêmend. Vano keyna mi, vana ha, vano bew mi ra bew, vana hon to rî yew sitlê eskican bigî ber, cawk o rakewte û hewn do. Wêra ê vera fîne, tek tek fîn hetan berê teber. Ey o wexto ke wina warîşt û veyşan o. O ko ay eskican harêk û harêk û harêk û harêk û ko şêro teber. O wexto ke ti zî xwu zerê keyî de bilimn wa o to nêveyno. Wexto ke o şi teber, ti şo berî biqefil ê megî zere. Vaj, wellahî mi son wer, bi son û qesem, ez to nêgêna zere, şo ti kura şonî bixeftî bigî be. Hetan ti nêxeftî ma veyşanî, ma perîşanî, ma kura to rê non berî. O hetan nêşêro nêxeftî ti ê nêgê ke, van tamam dayê. Maja yew sitlê eskican dana bide, yena ke berî vera tap, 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 tap rokena, takî, takî, heta berê teber. Eno senîk şono berê teberî, Ena gêna kilît kena padena. Kilît padena, o tebera maneno, agêreno, vano cenêkî mi rî ber ak, ena vana heyra ez to rî ber nêakena. Esla ve esla to rî ber nêakena. Şo bixeftî, embazê to, heval û hogirê to, senî wa no anî keye, senî wa cenî qayte kenî, tu zî şo. Malê bayî to we, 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 qedîya. Dengiz buz qedîya. Eno tebera manon carê gurêk nêkerd. Gêreno, tebera rakueno, çîmî tebera weno, çopan sera gêreno, wêra ra şono wêra, wêra şono wêra, redo yo şew şono, man yew bostanî de rakueno, şew nimaj enî wardeno, pa yeno hewnîno tay, tay nihay wêra, tay vaş wêra, eger yew gîştira wêra kewte. Gîştê gên la olan gîştire zaf rind o. Eno gîştire beno. Rayîrî ser nan yeno, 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 vano ez ko cenîya xo ra vaja, cenêkî ez şîya xeftîya mi eno gîştire şayîr da mi, ti zî bigenî ge ber roş, biroşi, ma rî tay non bigî bê hela ma enî borî ez ko gila şîrayîş. Ey gêno ano keye, gîştire ano keye, cenêk tira hewnêna vano cenêkî wila mi eno gîştire xeftîya. Enî ber biroş, ma borî key ki qedîya, ez ko gilana şêra. Cenêk hewnêna, ey cenêk koklîya, çîzana, vana bo mi ra bo, eno gîştire nêroşêno. Ti berî kura to tewşenî zeftî. Qey xeyr o, vano eno gîştire, gîştirê keyna qiralî yo, namê ja ser o yo, qiral eno panc şeş aşmî yo, veyndano vano kamî gîştirê keyna mi tirawito, berdo wa bigî berî. Berû zî an paran dana bide, 20 heb altun dana bide. Ana waw e. Vana ti nimajî bigî, enî gîştirê jê ber biderd, dek çî da to, da to, nêda to, fek tira vera. Eno nimajî beno, gîştê xo gêno, rayîr kono, ha uta, ha wêra, ha uta, ha wêra, şono. Şono rayîra dişmîş beno, vano ez enî gîştî bera biderda, nêbeno ana wa. Vano wa tikê hêşên bêro mi serî ser. Vano ez bera enî gîştî bilimna. O xo bika heway sêrbazan. E vaca sêrbaza ez gîştî veynena. Zata delalî her ro veyndanî. Vanî kamî gîştê keyna qral dî wa bero. Ey wêra manê a sûk de di hebî hîrê hebî banê xirabê estî. Eno şono ay gîştî gêno dekeno manê yew qaxid, dekeno manê yew girîşî, dekeno wêra binî yew kera, aya xirbewkê newe şon zere. O rayîrî ser no yeno, ha uta, ha wêra yeno, yeno eger delalî veyndanî, vanî kam gîştire bero, qralî 20 heb altun dano be, eno vano ez zana. Tanî he. La Şakir, tu veradayê yew mêrdimî, tu senî wa anî? Vano eger mi nêerd, wa mi bikişo. Ti zanî, ez zana mi berê het. Gênî benî danî koşka qralî danî berê jêro. Qral vano xeyr o, vano heyra eno namê jê Şakir o, o vano gîştire ez şîna veca. Vano gîştire e vecena. Şakir ti zanî? Vano ez zana. Bê. Vano gîştire kura do? Vano mi rî tay aw berê, tay la berê, tay derzîn berê, derzîn. Ez ser o wanena, e vecena. Ana waw e. Nerî derî la anî, aw anî, derzîn anî, o yew çî fîneno serê xo ser vano ho. Derzîn dekeno la ra vano ho, xo cêro fîneno. Aw gino destanê xo sawireno, fîneno rî xo vano ho, hewa û dismaj bigîyo. Enî vanê heyra eno ma erd, eno ki sankî delî yo. Rayê xo cêro fîneno vano ho, vano mi dî na. Mi gîştire dî. To gîştire dî, e, gîştire kura wo? Vano gîştire şêrê manê sûk de, filan cade de hîrê hey banê xirabê estî, ti senî şonî bananê xirabe, polê raştî ser, yew goşe wêra û binê goşî de girîş ra beste û binê kera do. Ana waw e. Veynda zeftîya dan, 10-20 heb zeftî pêrey şonî. Manê axir bi cawk vato gîştire ha wêra. Gîştî gênî yenî vanê qiralê ma gîştire dî. Gîştire dî e. Veng dekenî vanî Şakir sêrbaz o, vano batilê jê esto, vano kes heme çî zano. Ay ay ra vano, ay ay ra vano. Şaristan pê guneno, her kes namê jê vacêno. Ey niha vano qral, vano Şakir, vano ha, vano to eno gurê ma dî, bavê mi hon to rê 20 heb altuna xwu bigî. Ey ra pey zî eno bano derê ma danî to, bê dek manê ay banî, kê xwu be wêre eşya zî ma danî to. O her aşm ez 10 hebî altuna zî dana to, pey îdarê xwu bike, tu zî ena ma ra yew manê qesr de be, îşo ke ma kewto ma to ra vacî. Tamam. 20 heb altunê xwu gêno yeno ke, vano Gulê, vano ha, vano înan êt, vano îşê mi 20 heb altun zî girot û vano aşm zî 10 hebî altuna dano ma, ban zî dawo ma, ma xwu şuna ban zî benî. Gul vana tamam, ma şîrî da ko peyên se bo? Va peyên de şima borê zaf zaf ko mi bi îdam biko. Kê xwu anî wêra cel zaf û nizêkê sara û mehla weş a, 20 heb altun go xwu rê eşya gênî, heme çî gênî. Ey axa ran ran şono niha, şono seyr. Veynda jê dano vano ewro ti zî ma rê bê. Veynda Şakirî zî danê şonê yabana gêrenî, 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 gêrenî. Şakir tikî îna dûrî keno, eno axa vano. Hela vano ez tercubê jê bika. Vano hela vey se keno. Hela vey çî zano nêzano. Gêno yew gul wêre ra çîneno wesar o, dekeno manê çantî û fekê çantî gêno anceno, çante zewa kîsî yo. Vano Şakir, vano bê ewta, vano bavê, vano and hebî altun, and aşmo ez, aşmî ez paran dana to, maaşê to dana. Û vano hela veyn ti eno manê enî torbê mi de çi esto? Tu nêzan bo to kişena ha. Belkî teseduf e to ay veto, to ay çax veto. Eno vey ti zanî nêzanî. Eno vano hey wax. Eno dişmîş beno, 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 beno. Axa vano hadê vace. To rê nêm saet zeman. Eno vano, vano, vutme beno, dişmîş beno, dişmîş beno, vano enî gurê çîrî amey mi ser. Enî zûrî, enî îftire mi çîrî xwu ke. Semedê çî mi ke, dişmîş beno, beno, vano pêro cenîya mi amey mi sere. Vano cenîya mi ra nêbînî vano sere. Ey xwu ana vînî keno, vano ax Gulê, ax Gulê. Ey Gul namê cenîya jê yo, qiralî zî, padîşahî zî Gul de, axa, Gul dekerda manê ay kîsî. Vano Allah, axa vano wellahî vano zana. Şakir to senî wa zana na Gul a? Vano mi zana, veceno Gul. Vano tamam baba. Heya eka 10 bî, eka ra pey bî 20 heb. Ma her aşm 20 heb altun danî to, bigî ber, kê to zî ewta û eka ra pey daha vêşî ma to ewnênî, ey ra pey artık saray de bê to çiyekî nêbeno. Ey eno şono vano Gulê, vano wela mi na ra zî xelisna. Vano de rayna Allah pîl elema ma se kenî. Ko zaf zaf mi bikişî de şima niştî dêrî bane vecî de şima xo rê ewta manî. Ey şo zeman bê zeman Şakir bîyo cilî girotî, cilê weşî pay kerdî gêreno, no zaf o weno gêreno. Ey rocê ma verê ma vatê eşqey bî, eşqey zaf bî, eşqey şînê malê şarî talan kerdê. Ey 40 hebî eşqe esto ay melmeketê ay Zazayan de. Şêrî kura danî piro talan kenî. Ma aynana vatê 40 heb keleşê jê esto. Ey enî rocê enî rayîrî ser nanî yenî sûka ke qral ay axa tede û danî piro xezîna jê vecenî pêro talan kenî gênî benî. Ey xizna jê talan kenî benî, eno dişmîş beno, eno qral ana şono, ana yeno, kam o, ha bebam, milet dekeno iskince, dano qeydanano, kuno, enî kamî kuret berdî, altûnêm qedînay, xezna vecîyay. Ey rocê yew tira vano, axayê mi, vano to milet perîşan ke, vano sêrbazê to esto, qey ti sêrbazê xo ra nêvanî? Şakir he yaw. Şakir bê ewta. Vano bo mi ra bonî. Vano nayê ma berd. Xazînê ma berd. Çiyekî nêverda. Ma henî bîk, ma nişî meaşê eskerî bidî. Vano heta to rî 40 roj midet, ti eyna gerek mi rî vecî. Ti nêvecî ma serê to dara kenî. Şakir dişmîş beno vano, Allah! Yewna gure ma ser di vecîya. Yeno ke dişmîş beno, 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 vano gulê, vano ha. Vano ewta de hîç çare nêmendo. Vano ez mirena. Vano şo mi rê şehîr ra 40 heb hindî be. Ewta mi, ewta zerênî odî di ron, o ber mi ro çengal ki. Êdî ez ena dîna enî 40 roj ra pey zaten ez mirena. Ez tu zanê çî nêzana. Hela î nêzanî, ti nêzana ez çî nêzana. Ez ku rojê hindî birna. Keyk hindîya peynî amey, ez ku vaja êdî hêro ez mirena. Gul perê zaf bî, şona 40 heb hindî gêna derî û dana ereba, hindî yanî rinda ana ronana kerd, ode de tê jê, o berî qefilin zere di vindeno. Ey enî bînê 40 heb hindî tê, enî bînê zî dişmîş benî vanê, heyra vanî ma şî ay dizdî ma, ma niha erdo, ma malê jê talan kerdo, ey sêrbazê jê esto, sêrbazê jê muxrib ra mirşik ra heme çî zano. Çi vinî bi vano. Ey eno siba axa ra vano, axa yeno, ma kişeno. Ey vanî ma se kî? Ey vano hela ma şêrî veyn ay sêrbaz se keno. Emşo bi ma ra yew şêrî berî ver goş derê. Paca zî hete le veyn se keno. Heway mêrdiman normal, heway dewcan pay kî û şêrî la niha jî ver goş derê. Wa o şima nêveyno. Ey yew cilanê xo degiş keno, yê şew bena yena pacajê ver, ey eno Şakir veyn dano, şono hindîya xo na yew esta vano yew amey. Vano mend 39. Ey wexto ki ana vano, ay diz vano, heyra ma 40î, vano ez ame wêra mend 39. Vano willa o çî zano ma vano bo, bo zere di vano. Peyn vano, vano ma kişeno. Eno vazdeno şono hetê ayna. Vano bo mi ra bo. Vano ê mi ra ma 40 hebî he. Vano o zerê odî di vano yew. Yew wêra mend 39. Yew şî mend 39. Vano ma tek tek kişeno. Vano nek çi zana şîye wêra. Ey hele vano way eyro yewna zî şêro. Rojo bînî yewna mêrdimî eşawenî, ay zî şono yeno ver, gilana yewna hindîya xo şand bi, ano birneno, vano bey di, dî şî mend 38. Eno vano, willa vano bo, vano ez zî zanaya. Zana ez ame, ay ame dî, ez zî ame di, vano mend 38, vano ma kişeno. La ma se kî, vano heyra şima şêrê, wirdî şima şî nas olsa, o zano şima şî wêra. Tira vajî heyra ma kewtî bextê to. Ma kerda ti meke. Ma ana xezîna anê ewta berê to ver rokenî. O ma şonî, ti zî namey ma medi axay. Qey se beno? Ma ana bike, ay wirdîna erşaweno, pîlê dizan, enî yenî taq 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 danî ber, enî vanî kam, cenîya jê vana kam a, vanî ma filan kesî. Xeyr û şima, vanî ma Şakirî rê veynên, Şakirî ma veynî. Anî bi zeret. Yeno Şakir vano şima xeyr û, Vano heyra, vano de ti zanî ma dizdî. Ma nê vacî, nê vacî ti zanî. Qarmîşê ma mebi, mevac, ma xezîne emşo anî ewta berê to ver ronanî. Ti zî veynda axayî wa veyr xizna xo bero. Ne ma şima dî, ne şima ma dî. Vano namê ma med. Ma zî xo rê ewta di no wenî. Îşê ma, heme çî ma ana wa û ma gedanê xo rê zî no dizdê rê di benî. Qarmîşê ma mebi. Vano tamam, berê ewta ronî, ez qarmîşê şima nêbeno. Ez nek şima vana. Ey anî şan di beno, xezîna zî her kes wegêno, gêno anî berî ver di ronanî, enî şono, Şakir veyndano, vano axay ra vacî wa bêro xizna xo bero. Axa yeno xizna wenano, gêno, ha ho veng dekeno şehîrî, vano eşqîyay xizna qiralî ber û vano Şakirî xizna girote erda. Şakir qiralî ra van bo mi ra bo, ti qarmişê dizdan nêbenî. În rîca kerda, ma zî qarmişê jî nêbenî, în zî ey ra pey qarmişê malê to zî nêbenî. Ey von tamam. Şakir vano, niha vano ki qiral Şakir ra vano, ey ra pey vano ez 30 heb altun dana to hinî. Aşt. Artık mi ti zî ma ra yewî, ti zî ma nêna saray dî, to zî kena wezîrê xo. Eno seko, eno vengê xo nêkeno. Şo zeman, bê zeman, şo zeman, eno cenîya xo ra vano cenêkî, vano ha, vano wila eno gure ana wa nêşono. Vano ti zî zana çî nêzana. Ez zî zana ez çî nêzana. Eno sir ana nêşono. Siba yewna gure vano serê mi gêno dara keno. Enî gurê xo rê pêro ana raşt ameyî. Ti zana ez yew tembel yew mêrdim a. Ez nişna heta şand şama yew manga bera. La vano ma sekî, vano ti qarmişê mebe ez yew akena. Gêno xo dekeno cil. Rocê, di rocê, hîrê rocê cil, cil, cil. Ey veyndanî vanî sêrbazê axay nêweş û perîşan o. Ey axa yeno xeyr û ti nêweşî, vano willa ez nêweş a, halê mi çin o. Ez nişna rayîr şîra, ez non nişna bora, qelbê mi yeno, zerrê mi dejeno. La vano xeyr o, vano ez nêweş a. Ey axa veynda doktoran dano, hakîman dano, sêrbazan dano, kam yeno şono, eno vano ez nêweş, ez weş nêbîya. Ey şo zeman bê zeman, rocê eno naye ra vano kî axay ra Şakir. Vano axayê mi, vano ha. Vano emra emro derg bido to. Vano ez nêweşîya xo zana. Vano boş veng ra, vano para mede, sêrbaza mede, hekîma mede, doktora mer merd. Vano ez nêweşîya xo to rê vana, vano ti zî aywa qebul bik. Vano va Şakir. Vano ez şîya tebera gêraya, manê baxçî de gêraya, vano ez yanlış kewta manê cinan. Vano cinan da mi ro û vano kafa mi ana tade, beynê mi tade û vano mi hafiza xo vinî kerda. Vano bo nêbû nêbû, vano eka ra pey mi ra çî vajîya, vano esla ez nêzana. Çikî vano hişê mi sere de nîyo. La vano ma sekî, axa vano, vano bo mi ra bo, ti yew ra çî mevaj, ez yew ra çî nêvana. Wa bizanbî ez ewta ya, yew newton çî to bero. Feqet ti mi ra vajî vaj, bo nînaya hafiza min a verê çin a, ez qedeya. Ey von tamam. Ey hinî Şakir xwu rê wêra di saray di beno, maaşê jê zî esto, dano cenîya xwu, gedanê xwu pey weq beno, o zî xwu rê wêra di gêreno, weno gêreno. Cenîya xwu ra zî vano, axa ra vano, bon vano, ino sirrê ma medî yewî. Wa eno ewta yew kilît û şima bo, Feqet însan ma ra terseno. Wexto şima vajî bo milet gine yene gurê kena, ma ra nêtersena. Feqet ez hîçî nêzana. Ey wêra êdî xwu rê îdare keno, emrê xwu ay wa vîyarneno kê xwu. Qral zî ay wa yewî ra çî nêvano, yew newton bir çî jê bero. Ey şo zeman, bê zeman ana wa xwu rê îdare kenî. Gelê embazan, estanika ma ewta qedey, ez şima ra xatir wazena. Ez vana xatir bê şima, weş bê, manê weşêr bê. Bi ziwanê xwu, bi urf û edetê xwu, bi gelenek gîdenegê xwu, bi ziwanê xwu qalî bikê, bi ziwanê xwu xwu vacê, bi ziwanê xwu xwu daim bikêrê. Wellah ziwanê ma weş o, ziwanê yew ziwanê ma weşêr nîyo. Ziwanê ma ziwano verên o. Ma înancê ma esto. Ma însano verênî, Orta Doğu, Mezopotamya, Anadolu de en verê helqo verê ma yî. Ziwanê ma weş o. Ma ziwanê xwu qalî nêkî ma qedênî. Ez ewta xatir şima ra wazena, ez vana weş bê, manê weşêr bê, adê xatir bê şima.